Play na te. Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. So, my topic is the consideration of Adele's topic, which is the food preservation. And my topic is about the chemical moisture. Tihad si Ali man. Oh, I mean, consideration of si Ali. And this afternoon, we will discuss the different methods of food preservation. So, these methods help keep our food safe and long-lasting by preventing the growth of microorganisms like bacteria and molds. And then, let's learn each method in a simple way so that we can understand how they work. First method is drying. Removes moisture which is necessary for microorganisms to grow. So this method removes water from food since organisms need moisture to grow, di ba? Ang organism, mabuhay siya sa light na ay kanang moisture. So, this way, drying is to prevent the stocks them from spoiling the food. So, makita diri sa image, na yung mga slices na mga fruits and vegetables na being sliced. Kanang in that way, dali ra siya mag-dry. Kaya kung kayo nipis na iyang o nipis na iyang mag-slice, imo na yung machine nga musuyo. Anya, imo na siya ibulan under the sun para mag-dry or para ma-expose siya. Duha man na kabetod, pwede na sa. Wala may machine, mag-ulan sa dila kay machine. Oo, niya. Pwede sa siya gamitin sa machine. So, no. So, second method is salting and sugaring. So, high concentrations of salt or sugar through water out of food and microbial cells inhibiting growth. So, this method, through the salting and sugaring, adding in a way that more or high level of sugar and salt removes water from food and from microbe cells, so making it hard for them to survive. So in that way, ang katong microorganisms hindi sila mabuhi. Tungod aning pag-preserve sa sugar kay kung kani sa image na diri kanang saka giasin bitaw maisda, oo, or guyad, ingana. Di ba pag kulang siya sa kulang siya sa salt, di ba kanang madaot siya no? Oo, tapos kanang pagdili pud siya mag-drain, pagkain napay tubig, wala siya moisture, mabaho siya. And that cause nga kanang mag-uyron damage siya. Dili siya matalo pag preserve sa imong food. Yes. So, the third method is fermentation. So, uses beneficial microorganisms to create an acidic environment that prevents the growth of spoilage causing microbes. So, this method of fermentation uses good bacteria to produce acids or alcohol that stop harmful microbes from growing. So, like for example, ang fermentation or kanang pagpa-aslong sa imuhang food to preserve, kanila na siya madaog. Like for example, di ba, kanang mag-atsara ta, di ba, mag-add tag sugar, mag-add ta og kanang soka, then kunting kanang salt pod. Di ba di mo kuan siya kanang pila siya ka days na ma-consume. Daway nga kanang sa atong mag-preserve, makakuan po ta, makalis po ta no, kay okay na siya madaog, makaon man ako. Pero depende po siya sa ating pag-process na dili na ko siya mataro pag-process, dili rasad siya maabot kung pila sa days. Mostly ang iban kay ang ilang shelf life kay pinakadugay na dyan ang 1 week.
basta ang sa kanang sa dili matarong upuan. So the next one is Napa chemical? Wala. Ako na tayo. Wala naman. Sige, chemical preservation involves adding substances that prevent spoilage of growth of microorganisms. So ang galing sa chemical, these substances added to food to prevent spoilage or microbial growth. Kining chemical preservation mag-add sa food o kanang chemical para nga parehaan sa juice. Di ba mag-add sa sodium benzoate kay para ang juice niya ang ihang shelf life mostly kay kuan Yung blurred. ang iyang shelf life kay moabot siya og 6 months to 1 year. Or pwede pa siya mo excess pa sa 1 year. But as what I mentioned a while ago nga, depende gyapon siya sa imuhang pag-process. Kay the reason like ang chemical sa sodium siya ang mag-prevent to stop sa organisms nga mabuhi. Like